Happy birthday. Mabruk alek. Happy birthday to you. Akal Agul wäär en dhiëëth yïn baai, ku ayeku lueel Nhialic ke yïn, yïn cïn kë cä wuɔ̈c piny nɔm. Nhialic ke yïn, ayeku lueel Nhialic ke yïn. Nhialic ke yïn, ayeku lueel Nhialic ke yïn, yïn cïn kë cä wuɔ̈c piny nɔm. Athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r arɛ̈ɛ̈r ke yïn, ku arɛ̈ɛ̈r ke moor ku wuur ba yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï dït kë yï puɔl guöp, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï ya bɛ̈ny aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Matuŋ, Matuŋ, ana mony mabor cï ruŋ gali, kedi cako abor karo muwan, Tuny Nyaŋ kende Kuɔl Lual, this year Matuŋ miɔɔr jili. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Bakir cïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de ku thëŋ. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar thëŋ ë piny nɔm, Bakir acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ buri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Bakir acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar thëŋ ë piny nɔm, Bakir acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ buri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Bakir acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar thëŋ ë piny nɔm, Bakir acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ buri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Acïn kë ben ë piny wä jur ke cɔl bäny acuk tiam lei ku pïïr piɛth awën yïn dhëŋ pan. Nhial dhïn lor jök, raan ëbën ariu Pakir ke cɔl bäny en ka en ë piny nɔm tiam wundït me bäny awën agäär. Bäny Manyɔŋ Ajak arɛ̈ɛ̈r ke mat pandan de tui nɔm ë piɔ̈nde. Ke nhiëër wek Pakir, ke nhiëër wek wundït, wunda cie thɔn ya ke thɔn ya. Ben baai wo dhɔl acu ye lɔ. Bï ɣɛn ania piɔ̈u thɔn ku luɛl kër wunda. Bï baai piny man ŋam diöör Pakirda. Baai ayiŋ cath ke yï lɔ nɔm wunda athek röt. Kɔc dït raan ŋic cieŋ ku nyïr dhuɛɛc ku röt thii. Ku mïth kor acï cuit yen ke Pakirda. Wunda ka piɛth ëbën ku rɛ̈ɛ̈r ë thiau thiau Pakir aye dääp. Raan dɛn cä piŋ aye yök jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang Matuŋ. Ku General Matuŋ. Gɔc ku Kuɔl Agɔk Ɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c Pakir. Ke röt kë cïn riɔ̈c wɔ ka ëbën. Jëlën. Nyin luak kɔc. Wundït atiam wuɔt. Matuŋ. Remic Matuŋ miɔɔr jëlën. Raan dɛn cä piŋ aye yök jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang Matuŋ. Ku General Matuŋ. Gɔc ku Kuɔl Agɔk Ɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c Pakir. Ke röt kë cïn riɔ̈c wɔ ka ëbën. Jëlën. Nyin luak kɔc. Wundït atiam wuɔt. Matuŋ. Remic Matuŋ miɔɔr jëlën. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Pakir acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de ku thëŋ. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakir acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ buri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Pakir acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakir acïn acaŋ lëŋ. Cï rɔt ë lëŋ buri, cï raan ye dhëŋ ŋuan ënɔ wä. Nhiaar ya piɔ̈u, këdiɛ̈n nhiaar ya piɔ̈u, ë kuanda jur cɔl Pakir acïn wun thɔ̈ŋ en ë ciëëk de la ciëëk. An lec acieŋ ca ca wun lɛn nhiaar dhëŋ ë piny nɔm, Pakir. pïïr acïn acam. Atuŋ diɛ̈ cï raan lɛ̈ŋ duɔ̈ɔ̈r, cï raan ye dhëŋ nyan na wä. Acïn kë ben ë piny wä jur, kë cɔl bäny acï ku tiam, ku pïïr piɛth awën yïn dhëŋ pandu. Nhial dhïn lɔr jök, raan ëbën ariu pakïr, kë cɔl bäny yen ka yen ë piny nɔm tiam wundït mɛi bäny awën agäk. Bäny Manyɔŋ Ajak arɛ̈ɛ̈r ke mat paanda de tï nɔm ë piɔ̈nde, ke nhiëër wek pakïr, ke nhiëër wek wundïïtda, wun acie thɔn yath ke thɔn niɔp. Ben baai wä dhɔl acu ye lɔ. Bï ɣɛn aniap piɔ̈u thɔn, ku luɛl kër wunda, bï baai piŋ ɛn ŋɛm diöör pakïrda. Baai ayïn cath ke yï lɔ nɔm wunda athek röt. Kɔc dï raan ŋic cïn ku nyïr dhuëëc ku röt thiic. Ku mïth kɔ̈k rac cï cuit yen ke pakïrda. Wunda ka piɛth ëbën ku rɛ̈ɛ̈r ë thiau thiau pakïr ayï dääk. Raan dɛn cï pïïr ka ye riëu jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang Madun. Ku General Madun. Gɔc ku Bol Agɔk Aɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c pakïr, ke röt ke cïn riɔ̈c wɔ. Jëlën, jëlën. Yïn lɔ kɔc. Wundït atiam wuɔt, Madun. Remic, Matuŋ miɔɔr jëlën. Raan dɛn cï pïïr ka ye riëu jëlën South Sudan. Bɛ̈ny Diktor Majang. Madun. General Madun. Gɔc ku Bol Agɔk Aɣɔc Thiëër. Yïn ku cï riɔ̈c pakïr, ke röt ke cïn riɔ̈c wɔ. Jëlën, jëlën. Yïn lɔ kɔc. Wundït Madun. Atiam wuɔt, Madun. Remic, Matuŋ miɔɔr jëlën. Athiɛɛn ya dï? Amin, abuk gɔl. Abuk gɔl ënɔ. Rin ke Wun, Wën, Jɔŋdït Lajik. Amin. Ee yen ë miɛt piɔ̈u, ke cï wo guëër, abï kɔ̈k panda, ka de ëmɛn thiin, le Nhialic arëët cï ku ëkööl cï wo bɛ nïn tök tök ëkööl, ka lɛɛc la Nhialic, bï lɔ̈ŋ da ka liu. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Lɔ̈ŋku. Bɛ̈nydït piɛŋ lɔ̈ŋda. Amin. Yecu Kërtho ë lɔ̈ŋ la jek yïn Bɛ̈nydït, ë lɔ̈ŋ de miɛt de piɔ̈u. Na wun wɔ jam, na jak yïn ë Yecu Mathiëc, ka ye nïn tök akäl pɛn ë diäk yïn Nhialic, yen cï wun ke man, yen cï ke puɔ̈th miɛt, në kë cïn agël në bä dhɛl ke piny nɔm. Na jak tënë piny nɔm Nhialic, acïn agël thïn bï ɣet pɛn ë diäk, ke pɛɛi nïn tök ëkööl yen cï ke puɔ̈th miɛt, yen cï ke kuat en cɔl, ku cɔl ka bun yïn Bɛ̈nydït. Acä lueel amäl töŋ de anyic röl ë piny nɔm. Yïn yeku cɔɔl në nuɔm cä luɔi wok piny. Në kë cïn mïth, kë cïn ke lɔc Bɛ̈nydït, të cït ke nhïïm ë tiɛm ake, aa kek aa mïth acie kek kaŋ yïn Bɛ̈nydït. Ku wok adït ke cuɔl yic ëkööl wɛ̈ɛ̈r. Ke ke kɔc kën mɛn, aya ŋɔ̈ɔ̈th aa kɔcku, aye kɔc path. Abï nyiɛc luɔk kööl në yïn Bɛ̈nydït. Agut cï Thudan dhar wok, abï la yïk kööl yïn. Agut cï ŋɔ̈ɔ̈ŋ tɔ̈ wok thïn Nhialic ë ciɛ̈n kööl. Ku na lɔ ke liep nhïïm ëkööldä, ke pïïrda abï ciɛ̈n kënë ke wajiɛt, ke bï ciɛ̈n pan Nhialic. Ë wun thiinë, alɛ̈k wok bï bä thiëëc, bï pïïrde bä tueŋ. Ku ka bï ben bɔ̈ ye cök, ka bä thiëëc. Ka tɔ̈ tueŋ, ka bä thiëëc. Ku man, ku wun, ku jɔl a mathulia den ëbɛ̈n, yïn Bɛ̈nydït, athiɛɛi, atɛ̈ bï ɣöt ke yic ëbɛ̈n. Yïn buk leec ku rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen, kë mɛt wɔ wɔdï, Atem Ajak ŋɛ dɛ̈ ŋuɔ̈n ë kööl, pɛɛi dït tök pɛɛi diäk, 2024. Atem Awulian, ee wurɔ̈da. Kamë dɛ̈ në dɛ̈ ka cï wɔ wɔdï mat, buku piɛth miɛt, kë cïn dɛ̈ ŋuɔ̈n, ku yïn cï Nhialic ayen wɔ. Ke wɔ bï la tueŋ ka cïn këdït yen buku wau. Të na ŋɛɛn ka kɔc ke diäk, ku bï yen Bible jat, ee këde miɛt apiɛth. Ake Bible yen ka bï dït thïn. Ku raan tueŋ bï bɛ̈n, ee mama ŋɛn, ke tiŋ dït ee paande, ku wën paande bï bɛ̈n, bï wɔ baai ke Nhialic. Ca ke leec, ku wek ca ke loor rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔl a kɔc kedhie ku acï bɛ̈n diäk ke yiic, ku Pakeer, ku jɔl a Ruëi, ku Näk, ku mɛ̈th ke tiiŋ wën ye, ke ca ke loor aya rin ke Nhialic. Piɛth arëët ë yiic köölë. Kɔc ca röt jɔ ŋic man ënɛ cï ŋic cä nɔm ka cï ŋic ye yï ŋa ruääi ke ŋa. Ku na nɔŋ kë thiɛɛr thiin cï kɔc maan nïïm cï ke nïn yen röt jɔ ŋic. Wo ye cï yɔm bï cï ruääi ke ŋic, akuc kuɛɛr. Na ŋa ye tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ku wo bï röt jɔ ya ŋic ya ma. Nhialic yen ka cuk duɔ̈k lɛi. Kënë jɔl a Tamara, ka Tamara ŋa jak, ka tïŋ ŋa ŋa, ka tɔ̈ man ë cï kɔc. Ka yen raan dït ë panë, raan dït ë kɔc. Ku kënë amïth wɔ piɔ̈ɔ̈th ë kööl, wo ye kɔc ke cɔl anɔm. Arin ka nɔm nyaai wo kɔc ke cɔl Padɔ̈ɔ̈r. Man ka can ë cɔl ënɔn a wɔ, na nyuɔɔn Ajak, kënë ë dum Ajak wo yïn ka bɛ̈n aya. Kënë ee yen bï kada, na wër wɔ bei thïn. Ee të cän bï kakuɔ ya gɔɔc, ë luɛɛl ku gɔɔc keek luɔi. Ku la cï yum në yemɛn nyiäk, yemɛn thɛɛr. Ŋɔɔr cï Nhialic kɔc ŋɔɔr kedhie, abï ke ye luɔi, bï ke bɛ̈n looi në yemɛn thɛɛr. Jɔl a ŋɔɔr dïït, yen acï ŋɔɔr ë ŋɔɔr cï kony ka cï runde. Acï dööt, ë bɔ̈ cï runde. Ku run bï jɔ bɛ bɛ̈n, ë bï piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt. Yen ë, jɔl a kɔc bï bɛ̈n ëmën jɔ bï lueel. Ë ya lim lim Nhialic wek kɔc kɔc cie ya ke ye bɛ̈n yiëër. Ë ya Nhialic ë ka ye lim. Ago raan cï miööc kɔc, ku dɛɛr bï bɛ bɛ̈i, yen aye kɔc ke nïïm määt. Ke ke ye ruɛi, ku ye ke kuan tök, bï Nhialic bï bɛ lim. Yen acïn dït bä la thïn, ee ke ye cɔl lɛi, aku jɔl a buk röt loor, buk rëër paani. Ku Nhialic da buk tïŋ, ku buk piŋ thook, bï ya rëër ayum, agut cï kööldä. Ee piath buk piɔ̈ɔ̈th ku aya yiɛ̈n Nhialic, të na yeku ke cït kënë gööm, ke bï wɔ ya gɔ̈ɔ̈r rin kööl ciëën. Ya diäär dït ke tɔ̈ ɣɔn piny, aa ke ye lɔ ku lɛ̈ŋkë. Cï man ë diäär ke Yithriɛl, ke cak leec, ake piɔ̈ɔ̈th kuɔn määr tënë, ake ye lɔ̈ŋ, ake cɔɔl ë Nhialic nɔm rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït. Kën Atem Awulian, ku koken, wek cak man yic raan, man ë den Atem Awulian. Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë ya ke ŋɔɔth në rin ke Yecu, Bɛ̈nydït awä bun cï bɛ̈n baai tënë, ku jɛ wek we diäär thïn wedhie, ke ca ke ŋɔɔth rin ke Nhialic. Happy birthday, Atem Yɛɛr. Yen ee kë piɛth wek kɔc kuɔ. Na ke cɔl birthday, ee Nhialic yen ke be dhöl lɛi. Can acï meth ku cï köölde ku cï tim kööl cï kööl, ke yïn cï ke yï dhiëth, ye kööl adhiëth yïn yï raan. So, birthday cïn kë dït ë lueel thïn, ee good birthday. Ku go pial, ku Nhialic bï cɔɔl, ku yen ke tän bï rɔt ke. Ku bï kë cï man bï rɔt meth thii kë piɔ̈u, yen ka thiɛɛi kënë nɔŋ keek kedhie. So, acïn kë dït ë lueel thïn, ë raan jam ku ŋäc cɔl Anyiɛɛr, cɔl Anyiɛɛr Makër Gäk, an ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an ë paan Biöör, ku an ë tiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An ë Mel ë Natem, ku an ë Kol. Wek ca ke leec. Ai mɛnh ke, ai mɛnh, man Atem Awulian. Ka bï raan tök ëbɛ̈n, aca ka bä rec raan tök ëbɛ̈n. Muɔɔr ku jɔŋ të la jël. Nhialic paan nhial ku piny aca leec. Col cïn wɔ col ëkööl, ku acïn wɔ päl nhial. Yöö ë cuk nyic en Nhialic ë nyic en man buk yöök ëkööl. Wɔ kɔc tɔ̈ ëkööl acie piath, ku kɔc liu acie rɛ̈cden. Ee ka cï piɔ̈u Nhialic. Kë tɔ̈ wɔ thïn ë lɛc. Ëna ye raan dɛ̈ piŋ luel abath ë mɛnh thiin nɔŋ run adoi. Ke luel yɔŋ ë jäŋ ya mɛnh thiin ë kärkän. Lakin wɔ ye diäär wɔ tënë ëbɛ̈n anyicku ye dhïth ye tɔ̈. Ɣɔn kën wɔ dhïth, ku cɔl muɔɔr ka ɣöny, lakin wä acie raan dhïth ye gam ë tɔ̈ kën cɔl. Cän aca nyic ye dhïth ye këmaŋ. Ɣɔn dhiëth ɛn mɛnh thueŋ guɔ kuc man nɔŋ mɛnh wä bɛ dhïth, ku mïth akuec man ka ya dhïc. So ya miɛt piɔ̈u. Na ca mɛnh ku ca muk, të piɛc me dhïth ke nɔŋ is bɔ̈, ku ler pɛɛi, pɛɛi dhorou, pɛɛi ke diäk. Ë bic, ë bic, ë bic, ba kën ba jɔ dhil, ba kën ba jɔ dhil, mi ja rur rëër. Nïn ke 14 abak ja kueen ke rëër. Na cï nïn ke 14 ja thök, ku ye mɛnh ye dhiau, ka jɛ nïn aje gɔl, cïn jël bɛ ya nïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɛ lɔ ya. Na cï ruɔ̈n ja tem ëkööl, ke ya kë dït yök yök. So kë tɔ̈ wɔ thïn wɔdhie, ë miɛt piɔ̈u. Na cä tem Ajak ke kööl cï kööl dït, ke wɔ wala pɛ̈i mat ke dït. Yïn Atim, yïn cuk luɔi wish happy birthday akuc, lakin na lɔ dït miäk ke thura ya bä ke ja bɛ tïŋ. Na lɔ nɔŋ 4 years, 5 years, le yïn thukul tïŋ, le yïn thukul gɔl, yïn jɔt rɔt tïŋ. So miɛt piɔ̈u, wɔ kɛn raan töŋ kɔc tïŋ kënë yääk. Ɛn nyan Ayuël, wan tïŋ Ajuŋ Kuai, ku wɔ tïŋ cieŋ baŋdan Juba tï, ku wɔ bɛ bɛ̈n rɛk tɛ̈n Nairobi, can bɛ ya tɔ̈ tënë Nairobi. So acïn kë dït ba lueel, piny acï cuɔl, ku piny ayï bï cuɔl alë, ku piny ë këdäŋ. Kɔc ayï ke bɛ̈n mär alë cuɔl piny. Kɔc dït wec dɔc lɔ, cï man aye wek ɣɔn naŋ ajuɛɛr wun, cï man abun kuɔ kënë. Ë man ë kë cï kɔc puɔ̈l raan ëbën tɔ̈ paande. Lakin këda wɔ diäär thiëëc yeku looi tɔ̈ ba kɔ̈k tuŋ. Ee këde ka kën ku ruɔk, bï alë käŋ abï ke alë wakɔ̈k. Lakin yen man käŋ aa wakɔ̈k. Ku kɔc ku wai nuan wai, bel ku wel, ku bel ku wel. Ke piny acol, so na yak bɛ̈n, ke yak päl wɔ ka wën. Ee col ke luel kuɔ cï rɔt lëu. So, we ca ke lec Nhialic kën wɔ wa lec, shukran. Ee cɔl Betty Yom Dau, an Ayual ë pan Kuet. Mɔcdït, yïn ca muɔ̈th, thiɛɛidu, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ayiëër. Rin ke ɣɛn ënë cä Rebecca, nyan Padɔ̈, abun yï thiɛɛk, lɔŋde. Bï cïm da de bï rɔt jam ŋö? Ka ɣɛn ëmɛn ënë raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r mɛn. Raan mithula ka turuk abun thɔ. Mɛn ënë raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Nɔŋ raan cï röm ka wär, jua thiëc aŋu cïn bɛ bɛ̈n lɔŋda. Ke kɔc ala maar yï cök. Wo mïth cä piny ë piny dun mɛn. Ku ka cä cath ku cuk tääu Baibol, ku cï ke luel ku ka ye cath aka bɔ̈. Aca ke ruuk, aca weny duɔ̈n, aca ke dhaman duɔ̈n. Wo ba cï puɔth ya, ku luel ke wo kɔc rëër wo kɔ̈u, ku cï bï a e lol duɔ̈n. Athiɛɛi yen yeku yiɛ̈n. Yɛn nyan tëde, ca luel ku kɔth arëët ëkööl. Aca luel wek, cï raan aa wek kaku. Cä röt nyuɔ̈th ca tɔ Bor tɛ̈n cï raan tök. Ca lë nyan tök tɔ̈ ke Deŋ Kuɔt gut. Ke nyan tɔ̈ ke Deŋ Kuɔt, kan cï tiŋdït ë löŋ. Nyan cɔl Atɔŋ, nyan Ayan Arɔk, ku kan mony Majaŋ Arɔk. Man wok aa röm ke tiŋdït man tɔ̈ ke riɛmde, ku an tɔ̈ ke riɛmde. Acie wa cï röt bï jɔt ëkööl ku ka bä, ku ka cä leec. Thiëëk aye kat nɔm të cï nïn aye jɔt nɔm. Thiëŋ ëmɛn acïn diɛ kɔc be cath, cï ril ë cath, ku cï ril ë gör wok. Ke kɔc aa nhïïm jäl riɛl, ku jɔl rɔt aa muɔ̈k piny, bɔ̈ rɔt cɔl aa läŋ, an, ruääi ke ŋɛk, an, ruääi ke ŋɛk, can acïn diɛ kɔc cath. Të le yïn ke kë thiëŋ pïïr mïth, të le yiëk yï jɔp ë cï bɛ̈n. Na lɔ nɔm riɛl yïn nyuc pan, can bï kɔc ku bï kan thiɛɛi Nhialic. Ke ɣɛn ë mot duɔ̈n, kuan ë dhɔ̈l duɔ̈n. Ke ɣɛn nɔ̈i nhial, ba luel abun cɔl Rebecca Padɔ̈, ke yen ca bïn thiëëc ëkööl. Këriëëc bɛ̈n ë na wɔ jël ëkööl. Athiɛɛi yeku cath ëtɛ̈n, anɔŋ raan bï wo leec ë wun nɔm. Ɛn cï guɔ̈p. Nhialic ca thiëëc, të ca kääc ca naŋ athiɛɛi. Mïth thiëëk bɛ̈n acï yiëk ake thiääk ku apïïr ënɔm. Ka ɣɛn na nɔm bɔ̈ athiɛɛi, ku ka buk, abï naŋ lɛc ë wun nɔm. Na nɔŋ raan bï kë puɔth alë yök, abï a luel abun cɔl ŋɛk, yen alɛ̈k abun cɔl ŋɛk. Can ɛn alɛ̈k ëköölë, kënë diäk ë pɛɛi nïn tök, yen lɛ̈k ŋɛk ë meth kënë, Nhialic ku. Na le dït ëkööl dä, ba ka luel abun ɣɔn lɛ̈k ŋic kïn ë cɔl Rebecca Padɔ̈. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Kan ë wɛ̈t Nhialic. An ë cɔl Jɔn Manyuɔn, an ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. An ë man ayen Garaŋ Deŋ Adit, Pakeer, an luɔk Palau. Ku adï ku da tënë. Raan cä bɛ̈n, man Ajɔn Ayi. Wɛ̈t Nhialic, we cuk keek loor, kamana. Kamana, we bɛ̈n kedhie. Kë ye wo tuk looi, ke wo kɔc ke Nairobi, we cak loor rin ke Nhialic. Nhialic da thiëëk kenë wɔ wodhie, ku wo nïïm da mar në këpiɛth ye kööl. Kë looi në ye kööl, ë birthday da Atem Awulian. Yen ka looi në kööl. Mama de la Junub, mama de cï kë la bɛ̈n, ku birthday, ku rɔ̈ɔ̈de bï ke looi. Ë ku rɔ̈ɔ̈da wodhie, yen Atem Awulian. So Atem Awulian ë köölë, athiɛɛi de ku ke wo ke wo diäär ke wɛ̈t ke ku yoku kamaan cï bɛ̈n. Ku jɔ ya mïth cï bɛ̈n të bɛ̈n. Nhialic da athiɛɛi, abï Atem Awulian abï bɛ jɔ döt, run bï bɛ bɛ̈n, awo birthday de, abuk bɛ looi. Ku yen ke ya nhiëër de ŋa kënë wurɔ̈ɔ̈de, can ja birthday de mɛnh looi kï cï wurɔ̈ɔ̈du aca tak. Can kɔc dït acï piɔ̈ɔ̈th ala ke röör aye luel adiäk ë wät acï kɔc nhiaar. Na kënë rin ke wurɔ̈ɔ̈du ku kënë ke celebrate, ke yïn raan cï kï cï wurɔ̈ɔ̈d ciɛɛi rou, ku yïn raan cï kï cï marɔ̈ɔ̈d ciɛɛi rou. Amɛndɛn, yär Atem Nhialic da thiɛɛi bï a tök kenë yï, can ca wurɔ̈ɔ̈du ca luɔi birthday në ye köölë. Abï ŋot ke piny tëden tɔ̈ en thïn, ku ke kuande ëbën abï biɔ̈ɔ̈m miɛt. Ke abï bɛ̈n në rin kënë, kë cïn en ke ye looi en në birthday yic. Ka en cɔl Akuɔl Gäk, Gäŋ Bul an Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku acï thiaak Pakeer, paan cɔl Cïl, yen ka cïn athiaak. Wek ŋa ku ayoku ke wɛ̈ɛ̈n, na kën ku gɔl ke wo cït kë raan nök, ke ka thiökku. So Nhialic da thiɛɛi abï ya tök kenë kɔc ëbɛ̈n, ku ka bï ya tök kenë wɔ wodhie, ku wɔ bï kuɔny në rin ke Nhialic. Ku gääu ke Nhialic da thiɛɛi amol wɔ yiic, cal acï wɔ nïïm bɛ määt këpiɛth. Ɛn kärac acï juëc të wën ku na në këpiɛth cï wɔ nïïm amäät, ke ka kɔɔr buk ya lɔ̈ŋ në röt, ago ŋɛk bɛ ya la tök këpiɛth wɔ ke tɛ̈ɛ̈n. Wɔ cak ke Nhialic duɔ̈n gam ca liɔp. Cïmën can tiam pan nhial ku nyuɔɔc ë thönyda wän nɔm. Baba ë wɔ nyuɔɔth wai, Kërtho ë wɔ nyuɔɔth kueer ë wei. Yak lɔ̈ŋ apiɛth mïth ke Jiëëŋda. Ke ɣɛn cï Yecu lueel, raan cï tiam pan piny abï nyuc ë thönyde nɔm. Cïmën can tiam pan nhial ku nyuɔɔc ë thönyda wän nɔm. Baba ë wɔ nyuɔɔth wai nɔm, Kërtho ë wɔ nyuɔɔth kueer ë wei. Wo piŋ buŋ de Luk. Luk 1, cök 37. Ë jam tënë, go Dhakaria nyuɔɔi, go Dhakaria wun nyuɔɔi në jɔŋdït ajïth. Go ket jiɛɛm, ye Bɛ̈nydït abuk piɔɔny, Nhialic de Yithriɛl, ee mïthke leem ku wɛɛr keek, ee tuŋ de luäk de wo cɔk bɔ̈, tuŋ de dhiën de kuɛɛr de David awunde, acït man thɛɛr ɣɔn cï en röördït lajik yiën thoŋde de luaŋ de wo, acït de luaŋ de wo, acït ciin de kɔc mal wɔ gup kedhie. Abï piɔ̈u ya käi në kuarkuɔ gup, ku bï yenhom ciëër, yen man ye lajik, tuŋde në mën cïn mën kuëër në Abaram, ku kuatda bï wook luɔ̈k në kɔc nɔŋ ater kenë wɔɔk, kän ke wɛ̈t de Nhialic. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u. Ë ca lueel yïn Nhialic de ka ye rɔt piɔ̈u. Ku la cï we loor, ku we tuŋ të we cï thal piny. Cï ke cɔɔl ɣöt, paan ë Nhial awundu kenë Wäl awundu. Wo cï bɛ̈n ëköölë në rinku. Në birthday da Atem Awuliel, yïn Yakoba de rɛm. Na le ya yen, le wo piɔ̈ɔ̈th yum, ku ka cï wo loor rinku. Cɔl buŋ de miɛt de piɔ̈u ca ba lueel rinku Nhialic. Miɛt de piɔ̈u de Dhakaria, në kööl dhiëëth en wëndɛn Jɔn. Ka ke kɔn de kuɛɛt ë tɔ̈ yïn Nhialic, yen ka yeku kaar ye kööl ë dhiëëth, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, kööl ë dhiëëth Atem, yen ka loor wo yïn, yïn Nhialic, ku wo loor röt, ku wo bï piɔ̈u miɛt, cɔl buŋ de miɛt ë piɔ̈u. Cɔl lɔ në kuɛɛt kɔc yiic, ku cɔl tɔ̈ në kuat yic athɛɛr, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Bun kedhie, acï thol apanda. Tabitha Yɛn Deŋ bä. Rachel Anyaŋ Baba. Ku kɔc kedhie, ku cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen, Nhialic de paannhial aca leec, manda në ye thaar. Acïn kë yen, an cɔl Dut Bä Buŋ Thɔn Mɛc. An gam Yecu Kërtho ke Dut Bɛ̈nydït. Kë ye wo buŋ de miɛt piɔ̈u kueen, wo mïth. Wɛ̈t diäär thii, ë buŋdun. Piny, Nhialic ë cak piny. Ë cak bï piny pïïr ë kɔc. Atik ëbën ë ya madhiëth, aruai ke Nhialic. Ee dhiën de Jɔn, Jɔn de Dhakaria. Ku ke dhiëëth Atem, kööl ɛn dhiëëth ye, ɛn ka cï wo mïth mat ye kööl. Wek aa cieŋ bɛ̈i, ke kɔc cï wɛɛr. Bible, yen ke dudöŋdu. Cän wään, tik aa ye thiaak ke kuatic bï la dhiënde. Dek yöu diäär dït, ku diäär kɔ̈k cï lic, ku jɔ ya diäär thii riëëc ye. Ke diäär thii wään ake mɛi arëët, ku diäär dït ake ke yök. Diäär dït cieŋ pal, bï lɔ ku jɔ lueel wɛ̈t ë cieŋ, nyandï ayïn ku ka yïn. Ba ye cieŋ piɛth acän diäär dït wään kë, ake tɔ̈u piny, piny, piny rin, piny cie piny, piny ë cï piööc. Keek ake de käŋ ke ye keek dhal. Kän leec acän jur cɔl mɔc, aa jur kɔc lɔ̈k. Ku ka cï moc jam ke tik, märkuɔ wään. Aa lik ke macakën ke kɔc cï ke cï rɔ̈m, ku ka cï kän la bɔ̈ raan mony de paan thiɔ̈k. Ka luel thiäŋ ŋak wun jiɛɛm wën. Paan de kë tɔ̈ ke yök ke ke jam wën. Aye kë dïït go, ku ke jɔk, na ye looi ya. Ka ke cie jam. Ëmɛn, wo Nhialic leec wo kɔc ŋuɛ̈n ke, ka ye wo dɔc bɛ̈n. Dun yic acän, acï bɛ a ceŋ wäär. Ceŋ de riëëu, cï buk lueel tënë de miɛt piɔ̈u. Yen ka tɔ̈u ke buk, ka liu ke kuɛɛt. We lɛc kek arëët, we röt kony, we röt piŋ, we ŋic cä. Dac akɛ̈n. Ku la ye ke tɔ̈idun ke week, ee kënë, yen ke ceŋ kɔɔr buk. Ceŋ de ŋic cieŋ, ku ka cie ceŋ de kuɔc cieŋ. Cieŋ ye ŋɛk kony, ku cieŋ ye kɔc bɛ̈n. Ke kɔc ɣer piɔ̈ɔ̈th, ku bï ku mat kɔc të cït tën, ka thiɛɛk kɔc yiic. Ë cieŋ aa cï tɔ̈ wäär, yen ka yen piath, ku kɔc dït ke ka ya, të bï ka ya yen ë kaman apiɛc bɛ̈n. Awën kë luɛɛl, yïn cï cath, ë cath aman ë cï guɔ miɛt ku bɛ̈n paan ë yär atën ë kööl. Kënë ka lɛc, kënë ka kaŋ yiën week, riëëu, ku riëëu de këdäŋ, aye man meth ya, wään we mïth. Ku raan ŋic cïn paande, ya wään aye lɔ cï röör ya dït. Aye tik mony ë nyande lɔc. Yï cieŋ, bï ŋiɛc cieŋ, cïn tiŋ dït arëk ke lueel en nyan diɛ̈n, ka cï cä kɔɔr bï cieŋ. Aka yïn aman yen jɔ ye lueel acan, diäär dït man tɛ̈k de röör ë ke rɛɛc. Ku röör wään ke, lakin tik wään ë nya thiaak ke ŋɔ̈k, tik acie kör wën dït nyɔu cɛ yen ka cï diɛɛr ye. Lakin akok mony ë nyande. Kënë aye Bible jɔ thɔ̈l week ëmën. Riëëu de baai, de cieŋ de baai, yen ka tɔ̈u Bible. Baai cieŋ riëëu, ka lueel Nhialic cä riëëu. Ba paandu riëëu. Kɔc paandu, ala ye ke cï gɔ̈i piɔ̈u ku we nyuc piny ku luel. Luel ke ye löŋ, ke kënë ka nhiɛɛr Nhialic. Yen ka ye buk jam ëtën, acän ke cɔl dhiëth aye kɔɔr. Bï mïth dhiëëth ku bï ke muk aye kɔɔr Nhialic. La looi kërac cï man ka lueel jɔŋdït ë Nhialic ë yïn, ca riɔ̈k piɔ̈u, ca dhɔ̈l. Ke ye raan cï man ade kë lui ŋɛl ŋɛl, ke ke cie kɔc, lakin acie ya kɔc. Jɔŋdït ke la tɛɛm, ala jɔ paandu cieŋ ku jɔ leec jɔ ŋäth tiŋ de kë tɔ̈ acïn ŋic, ayïn ku ayïn, ku ke kɔ̈th ei, la de kë cï bɛ̈n, kë cï kɔɔr bï tïŋ kɔ̈u, ku cɔɔl kɔc ke kɔc ku thiëc keek. Yöŋ ye kënë yen, la cï la luɔ̈k yiic, ke kënë ka ye jɔŋdït aye riɔu thok. Yen ka ye Dhakaria jam ëtën, acän yen atan thiin ë cï röör looi. Lueel jɔŋdït abuk piɔl, acän yen la cï piɔ̈u miɛt, ku ka cï biɛɛr thok. Cän acï lueel, acï malaika ë thiëc, ka raan ku këlë, adïkï jɔt röör lëu dï? Ku lueel ɛn, yani ke Gabriel. An, ka ye Nhialic tooc. Ku kë kën yïn agam abïn cil yï thok, cïn bï jam. Agut ba ye kënë tiŋ miäk bï ye mɛnh dhiëër. Go jɔ ya lï, ku ke yakë luöc, en ka cï ye lɔ jam, cï lɔ jam ya, cän ye luɔide ka cï tïŋ këpiɛth. Nhialic cï man ë kɔc kuany cök, cï luɔi tïŋ këpiɛth. Go lɔ jam ke yen. La lɔ jam ke ye ke jɔ ye thiic, cän bï ŋic apiɛth, ke lueel ayöŋ yïn wä thiic. Jɔ biɛɛr thok. Na ɣɔn jɔ meth dhiëëth, ke ka jɔ ya lueel, meth cï jɔ cäŋ, du ku ka aya piŋ, ku ka cie jam. Go lɛ̈k tik, go tik lueel, ka bï cɔl jɔl määth ë jɔŋdït atɔ̈u ye piɔ̈u. Ë jɔl awën aŋic Dhakaria, go cï jɔŋdït atääu Elizabeth piɔ̈u. Go jɔl lueel ka bï cɔl jɔl. Go kuat lueel, wäthii, ku acïn raan de panda cï cɔl jɔl. Go lueel ka bï yiën Dhakaria dït. Go cuɔp wërët, ku jɔ ye gɛ̈r ëlë, ka bï cɔl jɔl ke yen jam, cï liep jɔl lɔ. Ee kënë, ee ya riëëu. Cïn Nhialic cï nyuɔ̈th en, yen ka cïn jɔ jam wuɔɔk, ku bï Nhialic. Bɛ̈nydït ëlë abuk piɔɔny, acï mïth ke leem, Nhialic ë kɔc leem. Në ye köölë, ke Nhialic de paannhial acï wook leem, thuk duön, ku nhiëër de këdäŋ da tem. Man cï wo mat ɣööt tïŋ, ku cï röt leem. Ku ŋɛk abɔ̈ ke jɔŋdïtde, ŋɛk abɔ̈ ke jɔŋdïtde, ŋɛk abɔ̈ ke jɔŋdïtde. Ee ya yï thiëëk de raan cï cööt. Ee Nhialic en ka ye kɔɔr. Ku Nhialic na cak ka nyan thiëëk, cak wo mïm tënë. Ke ka cï kë tɔ̈, ee bï man dɔk bac, ku wëi ke ka tɔ̈ Nhialic cïn tɔ̈ ke Nhialic de, ŋɛk abɔ̈ ke malaika de. Yen ka ye mat piath. Të cï kɔc bɛ̈n mat, ku luel wën ke Nhialic, ke jɔŋdït ë bɛ̈n ë kɔc cïï. Ku ye kë cï gam cï man ka ye ke läŋ, yen ka ye kɔc cɔɔl. Akënë, aya luel leec arëët yï diäk, ke ye ŋɛk ŋic, la rëk ke Nhialic tɔ̈u, ke de kɔc dït bï ke cɔɔl, ku bäk ke cɔɔl, ku röt, ku looi, ku këlë, yen ke ya Nhialic ëkën. Yen ka yen jam, acï wook leem, acï tuŋ de luak, acï cɔ bɔ̈. Ku ka cï je, ku Nhialic ee këde kuat. Kuat ëbën, acï Nhialic mat. Kuat ë ya piŋ, kuat ë ya piŋ. Ka ye kɔc dït wään, ku luel kënë, kënë ka bï looi ënë. Bï kuat bï lïk, kë cïn këde lɔ bï, kënë ka tɔ̈u Bible. Nhialic ee Nhialic de kuɛɛr. Alueel, kuande de David awunde, woi röt cɔɔl man ya Abaram. Yï David abɔ̈ ke ye kuat, yen ke yen kuat ke akuat ya. Yen ka ye kuat yï të cï nya thiaak thïn, ku paanden, ku palɛ̈ɛ̈rden. Nhialic aya Nhialic de kuɛɛr. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ayen, acïn të dïït bï wo la thïn. Alɛɛc de ye köön yic thiëëk de birthday de Atem, kuɛɛr de baai, ke ka piɛth arëët, ku bä thiɛɛi wään, ku wo cï buŋ piŋ, ku wek ca ke mɔ̈ɔ̈th arëët, cäl mat, aye jɔŋdït de Nhialic nhiaar. Ku kënë wään, aliu, ku yen ka ye cieŋ a cieŋ jör. Cieŋ jör bï kɔc la tɔ̈u tënë, kɔc aa ye cieŋ ke thok, kɔc ke Nhialic aa cïn ke thok, aa cïn tënë ku tënë ku tënë ku tënë. Ee bï kɔc aa paan tök. Ee ye buk de kë tɔ̈ lueel la tueŋ. Ë mïth ke Nhialic ŋic ŋö? Aye ke ŋic mat ku cieŋ ë ke cieŋ. Bï kë cieŋ ë ke cïn yic agup, bï kë cieŋ ë ke cïn dɛ̈t. Ala de kë cï rɔt tɛ̈ɛ̈m acäl piny nɔm, de kë kɔc aa nyuc piny ku lueel. Kënë, ye cieŋ jör, aye wol ye kɔc dït thïn, ku yen ka bï piööc. Ku cieŋ de riëëu de baai, baai ye cieŋ riëëu. Yen ka ye Nhialic kɔc miɔɔc. A cieŋ baai riëëu, ba raan riëëu tei, ba ŋɛk riëëu, ba ŋɛk riëëu tëde, ba ŋɛk riëëu tëde. Ke kënë ka ye Nhialic jɔl a cuɔl yïn, ke ye lueel guur ë këdï. Acie këdɛn ë jɔl a guur të la raan wën de kë cï looi bï la lɔ̈u, acie la lɔ̈u. Ee këpiɛth yen ë aca guum ka jɔ cuɔl yïn. Ku lɔ ku wën raan piɔ̈u. Nhialic, kɔc wën piɔ̈u ke yï jɔ cuɔl këpiɛth. Na de kë ca guum, kë ye yök guum, kë yï läŋ Nhialic, abï jɔ cuɔl yïn, bï geer këpiɛth, bï yiën këpiɛth dhuɔ̈n, këpiɛth, këpiɛth ka tɔ̈u Nhialic, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Buŋda cï kɔ̈ɔ̈c ëtënë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Ye liu ya, kɔc ku mɔ̈ɔ̈th ku bä ku bï lɔ̈ŋ, ke wek. Wek cak leec wedhie wek kɔc ë guiir. Ayan ke man Atem, but I believe kɔc ke wut tënë bɛ̈n aŋic ɛn. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Wek kɔc cï bɛ̈n man thɛi. Ku kɔc kɔ̈k ŋoot kueeri. Aŋoot ke bï bɛ̈n alë kɔ̈k bɛ̈n ŋoot ke mat wok. So, alɛɛc yen aba dhuk kek. Ku ɛn, an cï bï jam arëët. Kërë yen jar arɔt na cɔk kɔc cɔɔl, ku cɔk kɔc ke Nhialic cɔɔl. Ka nɛŋ kakuɔn yï ke lueel, ka bï ke mar ënɔŋ yic. So kënë, ee yen kë jar rot acie ba jam. Because ka wën cï ke lueel, ke ka ye ka puɔ̈u dhiëth, ku kë tɔ̈u wo manë, ee miɛt piɔ̈u. Yen a tɔ̈u wo. Kë bï mar lɔ̈ŋ yic ke yen ba kɔn guɛl, ee Marɔ̈ɔ̈diɛ̈. Marɔ̈ɔ̈diɛ̈ yen muk mɛn. An abɔ̈ kööl ɣɔn ku buk jiël. Ku na pɛ̈i ke rou ku dhuɔ̈k röt luɔi. Ku yen atɔ̈ Juba. Cï bɛ̈n lɛɛr lueel meth abä muk, bï ya lɔ tëë luɔi. An alɔ tëë luɔi, ke min nɛŋ pɛ̈i ke rou ku nuth, yen ee dhaman dhuɔ̈k an tëë lɔ tëë luɔi. An paany miäkdu, ku yiëth meth en, lɔ ku tääu agendic, ku jäl a cool wei. Aba jɔl a bɛ̈n ëlë, dhaman yen bɛ̈n, yen puɔ̈t röt luɔi. So kënë, wek kɔc kuɔ, na ye raan yen yï luɔi kë cït kënë, Ka piɛth bï Nhialic bï ya yök juɛɛr. Yen wään jiël wo atuany. Atuany guɔ mïn nɛn, ka ya bɛ luel kööl wään luel, cie muŋ meth en cï jɔ baar nyin wei. Yen, anɔŋ guɔ pec arëët. Ke ë tɔ̈ piny ëmanë. Ë be cï kë cie nyin jɔr ëköölë, ale ka be dhuk piny. Ku yen anɔŋ tuanyden cïn ye kɔn luɔi piɔ̈u amelian. So tuany, ë ya lueel yen ŋoot ke cath ye guɔ̈p. So kënë, apiɛth bäk bɛ them ë kɔc Nhialic, bäk tääu lɔ̈ŋic. Ku bï yök piɔl guɔ̈p, ku bï yök ke pïïr. Anɔŋ mɛnhde bɛ dhiën miäk, ke bï bɛ ŋoot ke muk. Ba raan dït ba wën meth mïn run piny. Ku alë ba la bɛ̈n alë ke piny cï bɛ cuɔl ë ya rït. Ku acï yök ë waar ë nyin, cï lë be nyin geer. Acie ye luɔi rot ka cak rot we nyin, but ke kë ban ɛn ë leec cän ba looi ke raan piɛth nɔŋ week. Ba na ye raan cie kɔn yɔ̈ɔ̈k piny wäär, nyïïr mäthkiɛ̈ aa lɔ baai, aŋickë. Acie nyin kɔn waar, të can ë ca wɛ̈ɛ̈t meth, ka cie nyin waar. A wek kɔc kën ë yök, a wek lë bäk ye kuc. But kɔc ye yök wään ke muk meth. Agut meth ëmɛn akën cath apiɛth. Ku ë ye thiëth bï riny cït kënë, bï meth mol thïn. Cï kɔɔr bï meth bï lɔ mol ë liɛɛt. Ye ca mol ye lɔ̈ɔ̈m të thiɔ̈ɔ̈k. Alë ke lɔ alam thiäi kën yen, ku rëërkë të cï piny thok cuɔl. So kënë, ayan piɔ̈u lɔ yum arëët yen. Atem ya, yen ë Atem Awel bï jɔ cä baai tën. Diäär moockiɛ̈, ke diäär ke wɛ̈ɛ̈t ka Atem, acï dhiëth wät. Lakin acïn Atem cï kɔn cä ke rin ke kɔn gam. So yen ë mɛnh Awel ben rin ke gam. So kënë aya kɔɔr bï tääu lɔ̈ŋic ku be guɔ̈p pial Atem. Ku be kë wään yen na yen ye lɔ dhiëëth ciëënë, ku yïn kuɛɛr yïn rin ke, bï ŋot ke luui kɔc ciɛɛtë. Acie kë bï luɔi yen because acï dhiɔp acï niɔp bï mony. But ee kë bï lɔ luɔi kɔc kɔ̈k ke ya nɔŋ kë ye kuɛɛr luɔi kuat wään, ke bï ŋot ke lɔ dɔm thok, ku bï ŋot ke lɔ luɔi, ku bï guɔ̈p apial. So kakë, dɛ̈r ya, mïthkiɛ̈ aya ke wan baai tënë, kuan luui Juba. Ku mïth ye raan ke wan ë tök ke pɛ̈i baai. Aye raan tɔ̈ ke cï piɔ̈u tɔ̈ ɣöt, wo märken ke mïth bïn wo cï dhiëth. Aye kuc, yeŋö bï rɔt luɔi mɛnhdu yïn la nin ke yï diɛɛr. So, ë kënë, apiɛth bäk ke tääu lɔ̈ŋic, na ya la Juba, ku la luui, ke bï gul ya pial. Agut zaman ban ala bɛ̈n, ku buk yɔ̈ɔ̈k ke piɔl gup. Bï cïn kon meth. So, an cï Nhialic leec ya wën thiin cɔl Biaar yen ë le wën ë. Acie thok dɛɛny kööl wään thukul, wik ke rou cï lɔ. Go meth go ɣaar thok arëët. So, kë cï rɔt bɛ̈n looi ë tënë acï bɛ̈n tem, but akën këdäŋ akën papin. Akën yuɔɔm, akën deer. So kënë ee kë piɛth arëët. Because aye meth ë lööny tënë ku deny ë thok wään, ke yom ka lë bïk pɔ̈k. Ku kënë alë bï rac. But wään acï bɛ̈n tem bas guɔ lɛɛr akïm ku lɔ ku kɔc, lɔ ku nin ku col ku jok lɔ bɛ̈n. So yen acï guɔ pial, acïn kë bɛ döŋ. So kënë, abäk tääu lɔ̈ŋic. Dɛ̈r yadë, anɔŋ nyan thiin kai. Ala dhuɔ̈k nɔm, yen ke luɔ̈ɔ̈t diäk. Acï dhuɔ̈k nɔm bï bɛ dhiëth. So na wään baai tëtï, goku lueel, aŋuɛ̈n bï la dhiëth Kenya, cän yen anɔŋ yic akïm apiɛth, bï la kaai tëtï. So acï bɛ̈ɛ̈i man atɔ̈ baai tënë, atɔ̈ baai pandiɛ̈, ku arɛ̈ɛ̈r ke awään thɛɛr ŋot ke kën ye thiathë, atɔ̈ thukul yic. But na cï Nhialic looi, bï guɔ̈p ë la pial pandiɛ̈, lɔ bï la dhuɔ̈k tënë, ku bï ŋot ke dhuk tëden wään yen kuën en thïn, ka ya kɔɔr bï dhiëth ke piɔl guɔ̈p. Alɛɛc man wɛ̈ɛ̈r në cïn cï rɔt jɔt. Alɛɛc Yecu në cïn cï rɔt jɔt. Ee yen, wo bï mat ë lɔ̈ŋ. Raan töŋ de wïc kɔc ke ya col ke kuɔl. Bɛ̈nydït abï raan tök lɔ̈ŋ. Ya dït, lɔ̈ŋda guur. Ya dït abï lɔ̈ŋ, na cï yïn atem. Bï Nhialic adhiëth apiɛth. Raan töŋ de wek bï lɔ̈ŋ, man ye nyan thiin, ee yiicde. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Yecu kony wok. Kërtho kony wok. Aye. Jɔŋ wɛ̈ɛ̈r Kërtho. Aye. Jɔŋ wɛ̈ɛ̈r Kërtho. Bɛ̈nydït Yecu, yïn aŋa Bɛ̈nydït Kërtho. Piŋ lɔ̈ŋde kɔc ca lɔc ku luɛɛl wo bei në kɔc rac cin. Aleluya, Bɛ̈nydït. Piŋ lɔ̈ŋde kɔc ca lɔc ku luɛɛl wo bei në kɔc rac cin. Aleluya, Bɛ̈nydït de juëc. Alec piŋ lɔ̈ŋda. Ya lɛc yen ka gäm ku yïn, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Yïn cuku leec Nhialic adɛ̈, cuku leec Nhialic de kɛ̈i de piɔ̈u. Cuku leec Nhialic nyin dït në kɔc rɛɛc ke. Cuku leec de piɔ̈u. Wo lec yïn në ye kööl Nhialic de paannhial. Pɛɛi nïn tök në ye kööl Nhialic, ke yïn cuku leec në pɛ̈i cuk ke waan karou. Cuk ŋɔ̈ɔ̈r pɛɛi röt tökic, cuk ŋɔ̈ɔ̈r pɛɛi röt rou. Na ca wo bɛ ŋäär pɛɛi rɛ̈t diäkic, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, cï man cï wo ɣet thïn ë ye kööl a wo tɔ̈ në pɛɛi nïn tök, ke ka lɛc yen ke yok duöör. Yïn lecku Nhialic de mat, man kɔc cɔt tënë mandec, ke yïn lecku Nhialic de kɛ̈i rɛ̈t piɔ̈u. Acie wo ke kɔc ke wo ke gueel ke ka wën ke yï nɔm, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ee yïn, yïn ka cï nyan awundu ye nhiɔl tuur në yï nɔm. Ku ke yïn ë tök, yïn man ë tɔ̈u ë jɔŋdït wën adhiɛɛc, yïn kɔc puɔ̈u, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ke nyan awundu adut akï kenë yïn Yecu Kërtho, jɔŋdït de yeth. Yen Nhialic cï kɔc rac, cï ke ye ŋuɔ̈k kuc, cï ke ye wɛɛk wei në pïïrdu yic. Yen Nhialic cä thiɛɛidu pɔ̈u në piny nɔm, yen ka jiɛɛm yïn wulak në piny nɔm. Bäkï mïthkuɔn dhiëëth tëdï, ku bäkï puɔ̈th cï riɛɛt ë baar. Ee ka ye kɔc cïn piɔ̈u, ku ka thiɛɛidu ɣɔn cä yiëë raan. Yen acïn nyan awundu, acïn ë kɔɔr paande, ba kuɛɛk kenë dukunyde. Ku yen ke pïu cakë dhiëëm bei ë ke gup ka tɔ̈ ë yäny në nyan awundu yic. Wo cieŋ piny cï riääk Nhialic, ku këriëëc ëbën yïn ke ye lieu thok. Nyan awundu adut akï Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Na ca dhiëndhe lieu thok Nhialic de kɛ̈i rɛ̈t piɔ̈u, ba yen ke pïu ke cɔk ke dhiac ke ke bɔ̈ bei në luɔi läŋ, buk ke piŋ Nhialic, ke ke la luɔi läŋ. Man cï nyan kënë ya, ku yek mïth ka tëm, cï jam ke kɔc piɔ̈u në nyan kënë, ku cï jam ke ŋäŋ në nyan kënë. Ka miit de nyïïr ee yïn ke tɔ̈ wën ë yen, kɔc ye ke yen cieŋ, bïk ya cieŋ në tök, ku yek cieŋ në määth, ee yïn ke tɔ̈ në kɔc piɔ̈ɔ̈th, Nhialic de kɛ̈i rɛ̈t piɔ̈u. Yen nyan awundu, acï kakë ŋäŋ kedhie, go ya nyan kënë ku marɔ̈ɔ̈de. Acïn ke piɔ̈u ŋäŋ, ku jɔ ya rin ke kën ke kan lueel. Acïn ke piɔ̈u ŋäŋ, ku ke piath Nhialic, ba rɔt nhom në guɔ̈p yï tök yïn Nhialic ë rɔt piɔ̈ɔ̈c ë kɔc yiic. Ke kɔc cï man nyuɔɔth, cï ke bɛ̈n ë yïnɔm në ye köölë, ku ca manda ya juëër, buk ya looi në kathii cä ke dhiëëm bei, cï man cï ŋa wun luɔ̈ɔ̈n ë dhiëëm bei. Atem. Cï man cïn Atem dhiëëm bei, nyan awundu guɔ̈p ke kë wän awundu. Ku cï wo man nïïm në ye kööl kën, kë cɔl manda ye kë cï. Agut cï piny ke ye bɛ looi në adut aya. Abï bɛ bɛ̈n ke ye man cï piny. Yen yïn cï cɔɔl diäŋdït. Käŋ dhie ka tën yï cin, miɛc piɛth ë bɛ̈n ënɔŋ yïn. Cïn kë yï riɛl ënɔŋ wook ke yï tɔ̈u. Yïn ke wäda, yïn ke ya kony piɔ̈ɔ̈th rɛ̈ŋ ɣɛn në pïïrda yic, ke yïn bï tɔ̈ në pïïr ë nyïïr awutku yiic. Ku abï dhuɔ̈k lɛc në kööl cï. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Lɔ̈ŋda. Wun cɔl arëët ënɔŋ yïn. Aya lɛc ë gäm ke yïn Yecu Kërtho, yïn cuk leec Nhialic ë diäk. Wala piɔ̈ɔ̈th yum në man thɛɛi Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r ŋɔ̈ɔ̈r jɔŋdït. Kärɛc ka wutku ëbën, ku kärɛc ke ye paan aya, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Cï bɛ̈n wɔɔk yiic ka käl ke Bɛ̈nydït, yïn Nhialic de kuɛt, yen a lɔ yïn ë bɛ rɛm piny nɔm ëbën bï ya nɛn kuat. Ca tɛ̈k wɔɔk Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ku läŋ në man thɛɛi Bɛ̈nydït. An, Arɔŋ Ajak. Kööl biar abit, akɛ̈c wɔ thïn ë Bɛ̈nydït. Ruɛ̈i, ku jɔl a wɔɔk wɔ kɔc ke pande. Acï piɔ̈u Bɛ̈nydït ku päl kärɛckuɔ, cɔl lɔ̈ŋ tïc ku cɔl lɔ̈ŋ thiekic. Ca bɛ leec aya Nhialicda thiɛɛi, Nhialic nɔŋ cɔl ayiëk lac. Ee yïn ka mek ken Bɛ̈nydït bï bɛ̈n paan, ku yiëk ë töŋ. Cie paan acï cieŋ, kɔc kedhie ala piɔ̈ɔ̈th yum, ka cie nyan thiin ye tök ë la piɔ̈ɔ̈th yum, cieŋ anɔŋ cök. Kɔc kedhie, kɔc cï ke dhiëëth paan Arɔŋ Ajak, kɔc cï ke dhiëëth paan Ajaŋ Rɛɛc, kɔc cï ke dhiëëth Anok, kɔc cï ke dhiëëth Pakai. Kɔc ca la piɔ̈ɔ̈th yum, cieŋ cä nɔŋ cök, wo yïn Bɛ̈nydït. Ye köölë, ye mïthke, cï ke ŋiɛc cieŋ, aka ye piɔ̈ɔ̈th dhiau cï manë. Ku wo la piɔ̈ɔ̈th yum aya Bɛ̈nydït. Yïn ë tök yïn ke daai paan nhial. Yïn nyaŋ wun ke juëc, thiëëc awundu yïn Bɛ̈nydït. Adhia cï kueŋ mïthke. Thiëëc awundu, Nhialicda thiɛɛi, cie wɛl ka kïm ke ril yic, ee yïn ë tök ënë ye wo röt gɛɛi. Yen wo cï piɔ̈ɔ̈th rɔt yum Bɛ̈nydït, cɔl tem cɔl be lɔ run tui, buk piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt. Thiëëc kɔc Nhialicda thiɛɛi, thiëëc wo, thiëëc kuat ëbën, thiëëc kuat në bï a tem bei thïn, thiëëc wun bï a tem bei thïn, thiëëc Judea, yïn buk leec kääc bei piɔ̈ɔ̈th, Bɛ̈nydïtda. Amin. Awadɛn tɔ̈ nhial. Awadɛn tɔ̈ nhial, rinkɔ abï ke ya riɔ̈ɔ̈k, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc në ye kööl bï ya cam. Ye wo pɔ̈l në kärɛckuɔ cï man wo kɔc kärɛc wo pɔ̈l. Wën wɔ cä ye them, ye wo lööm në kërac, cieŋ ë këdu, riɛl ë këdu, ŋɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Wo kääc yïnɔm Nhialic ë pande rɛɛc. Wo päl kärɛckuɔ wodhie, yïn bï ciɛ̈n, Nhialic thiëk, Nhialic adhuɛ̈r. Ya cï nyan thiin wo cɔɔl, ya raan tem Nhialic. Na ba luɛl ke paande, ku ba dhil ë mɛnhde, Nhialic de Abraɣam ku Yithak ku Jakop, yïn kɔc piɔ̈u wook, thiëk wo yiic Nhialic, thiëk rinku yiic, ku jɔ thiɛɛc cä dɔ̈ŋ ke paande. Nhialic de kääc röt piɔ̈u, wuutkuɔn cï lɔ̈ŋ ke jam, ku wuutkuɔn jam ke piɔ̈ɔ̈th Nhialic. Ai rinku ke ka nhom ke, bï raan ye ŋa lëu ke piɛth ë luɔi, ye wo yï ŋa Nhialic? Ku la yeku rinku cɔɔl ke yïn thiëëu wo yiic, yïn Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ka cï ya raan tem ke guɛɛr Nhialic. Aake cï ke guën wok, aake guën ke yïn, yïn Nhialic, ku yïn acï jam, ku yakë lɔ̈ŋ ë röt. Raan nɔŋ kë kum, kënë ye röördït ke kanitha cɔɔl. Ee kï ka cï mat yï mom Nhialic ke dɔɔcdït ke. Aake lööny piny në rinku Nhialic. Ee kë cï la lueel Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku yakë lɔ̈ŋ luut. Wo cieŋ piny nɔm ke ye dak daka. Alɔ̈k aka Nhialic yen ë man baai. Cï tiiŋ de wënde kɔ̈k, të muŋ cien mɛnh de muŋ Nhialic. Piɔ̈n ë ɣeric, yen ka cïn nyan thiin de Atem lɛɛr paanda lɔ̈k, yïn Yakoba de rɛm. Paanda Jaŋ Rɛɛc, Nhialic de kääc röt piɔ̈u, bï ke ke toŋ ke lɔ kuel. Ŋic cieŋ acie ke, ake cï röt riëëu ke yïn, yïn Nhialic yïn ka riëëu ke. Cɔk ke dɛɛm, dɛɛm nhial ke dhiëth nhial. Cɔk tëm cä den cök mïth akäcken piny. Ke nyan thiin kënë dukunyde bï ke pok, yïn Yakoba de dɛɛm. Wo kɔɔr kɔc wo cï baai ke riääk, yïn Nhialic de paan nhial ku piny. Ku cä wën thiin yïn Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, na tën yï piɔ̈u, ke run de rɛu abï wo bä dhil bɛ looi baai ëtën. Piande guɔ̈u yïn Yakoba de rɛu. Ka cï cök däŋ mïth akäc cï nɔn kë, yïn Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, bï aa looi aa ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën, ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën, të tɔ̈u en yï piɔ̈u yïn Yakoba de rɛu. Nyan thiin ë cɔl Adut, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic bï ke dhiëth ë loc, awo bä lɛc gam. Ka cï dhiëth abä lɛc gam, ku cï lueel, ka cï dhiëth ë piande guɔ̈p, ku cï bï ŋɔ̈ɔ̈th ke riɛl. Ku kë cï wek kal yï cin, Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r. Cɔl nyï jur yak, ku ke tɔ̈u, ku cɔl piɔl guɔ̈p. Ku kën ke piɔl guɔ̈p kuat ëbën, paande dhiënde, ku paande paande, ku kɔc cï guëër, cï man ë mɛ̈thke. Ku wo wodhie wo kɔc ke wo cï röt tääu yï cin Nhialic, ku wo läŋ athiɛɛi, bï lɔ në kuɛɛt kuɔ yiic, ku bï döŋ baai. Yïn Bɛ̈nydït akäi, na cï kɔc cɔɔl, ke ka cie kɔc ke ke cɔɔl. Ee yïn ë jɔŋdït de mat, jɔŋ de nhiëër, riëëu de ke nyïïr thiik, ke ye ke rin ku cɔɔl Nhialic. Ee yïn ka ye ke kɔɔr ba ya tɔ̈u röt ke ŋic. Cie man ë cɔɔl lel acïn raan dïït de rɔt tɔ̈u. Yïn ka cï lɔ ye piɔ̈u ke yïn raan dïït de. Nhialic de Abaram ku Yithak ku Jakop. Na cï wo bɛ̈n ɣöt ëtënë, aca lueel, cɔ̈r athiekic de lɔ̈ŋ. Bï raan cɔɔl bäk ë läŋkë ë käkï, ke ke yïn ka cɔɔl ë Nhialic, ku ka cï ke guɛ̈l yïn, cie yïn cie lueel, ku yak lɔ̈ŋ luut, Bɛ̈nydït adɔ̈ɔ̈r, Nhialic kɔc piɔ̈u, päl ɣɛn kärɛɛckï, ku päl wook kärɛɛc kɔɔr. Ku jɔ thiɛɛc cä juaar ë thäc baai ëtënë, bï ka cï ke guɛɛn, ku ka kɔ̈k kënë ke guɛɛn, acuk ke tääu yï cin Nhialic. Yïn ka ŋic ka tɔ̈ në wopiɔ̈th, ku jɔk amɛnkuɔn miɛc ŋɛk kë guum kuande yic, paande. Nhialic de käi de piɔ̈u tiëpde yic, në wëi ke yiic, në kë tɔ̈u wo piny de cɔk, ku wo tɔ̈ piny de guöm, akakë ka cï ke ɣöt thiöök thok ëmën, kakë ka cɔu ke mïth thukul yiic, kakë ka kɔɔr loc looi Nhialic, ku wo pïïr rin ku wo ca cɔɔk. Cɔk ŋɛk la paande ke bum, në kë cïn ë lueel, ku ye këdï looi, ku bä këdu ya looi. Wo cï ke cɔɔl rinku, buk luɔi bɛ looi paan Ajak rɛɛc. Nhialic de athiɛɛi, buku bä dheerde mɛnhthiin bɛ looi, ku buku bɛ lɔ̈ŋ ë nyan thiin cï lɔ dut, ku buku bɛ lɔ̈ŋ ë yäär abac ku mɛnhde yök, ë ye luɔidɛn yiic, ku bï määth ke ke kɔc lui yen, acän pïu ke gëm keek, ke gëm keek ke wëu. Yïn Bɛ̈nydït të bï ke bei thïn, yïn Yakoba ku kɔc lui ye, abä ke thieei piɔ̈ɔ̈th, bä ke jaak piɔ̈ɔ̈th, wo pïïr rin ku Nhialic, ë cï Moloi ɣɔn ë ke lɔ̈ny kɔc ke Yithriɛl roor, ke ka pïïr wo keek ëmën paan de Kenya. Yïn Yakoba de rɛm, wo cï kɛɛl pïïr wo ë South Sudan, ku wo pïïr rinku. Miäk ye miäc wook, kënë ka cieŋ wo ɣöötkuɔ, ku yen ka tɔ̈u mïthkuɔ thukul yiic, ku yen ka pïïr wo, ku yen ka cieŋ wo ka le thɔɔrkuɔ. Piŋ röt lɔ̈ŋda ku lɔ piŋ wook. Lɔ̈ŋ cï wo lɔ̈ŋ ɣööt tëtën, tɛ̈k miäc ŋɛk cin, bï boom ke leer ë kuande yic, ku bï kuɔ̈th thiɛɛi waal baai ëtën, la cak aa pïu, mïth thiic ë guëëk, bï ke pïu ku bɛ̈t de Nhialic thiɛɛi keek kedhie, ku bï ku pɔ̈k ku woi thiäŋ ë yïn, ku yïn bï ku leec. Cɔl dɔ̈ɔ̈r ca dɔ̈k, ku cɔl dɔ̈ɔ̈r bï lɔ kenë wook. Ku cɔl dɔ̈ɔ̈r ca lɔ ke tɔ̈u piny de South Sudan. Kɔc bec kedhie, acuk ke kal yï cin. Kɔc deŋ alual kedhie, atɔ̈ në riɛɛrdu yic. Pïïrda ëbën acuk tääu yï cin. Piŋ röt lɔ̈ŋda ku lɔ tueŋ rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku nhiɛɛr Nhialic, ku mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wo thɛɛr. Amin. Happy birthday. Mabruk alek. Happy birthday to you. Akäl agöl wäär en dhiëëth yïn baai, ku ayeku lueel Nhialic ke yïn, yïn cïn kë cä wuɔ̈c ë piny nɔm. Nhialic ke yïn, ayeku lueel Nhialic ke yïn. Nhialic ke yïn, ayeku lueel Nhialic ke yïn, yïn cïn kë cä wuɔ̈c ë piny nɔm. Athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r arɛ̈ɛ̈r ke yïn, ku arɛ̈ɛ̈r ke moor ku wuur baai yïn bï ya. bɛ̈ny aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï kɔc kony aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Happy birthday to you, happy birthday to you. Sana hilwa, sana hilwa, sana hilwa ya jamil. Yïn bï dït kë yï puɔl guɔ̈p, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï ya bɛ̈ny aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï kɔc kony aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Cï bɛ̈ɛ̈i wiël wäär tïŋ ciëër bäk piny yen ëbɛ̈n wäär cï yïn bɛ̈n piny nhom. Alɛɛc tënë Nhialic, raan ë cak raan ku bï ya kau. Pal wok awuɔc Nhialic jɔɔk, ku thiɛi wok buk gup apial ruɔn thok ëbɛ̈n, ku pial guɔ̈p bï piny abak, ku pial guɔ̈p bï ruɔn abɛ̈n, ku pial guɔ̈p bï piny abak, ku pial guɔ̈p Nhialic thiɛi wok ë piny nhom. Happy birthday to you, happy birthday to you. Sana hilwa, sana hilwa, sana hilwa ya jamil. Yïn bï dït kë yï puɔl guɔ̈p, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï ya bɛ̈ny aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Yïn bï kɔc kony aköl ciëën, yïn bï ya raan aköl ciëën. Nhialic ke yïn ayeku luel, Nhialic ke yïn. Nhialic ke yïn ayeku luel,